Já, góða kvöldið. Öll þekkjum við nú sálina hans Jóns míns, enda höfum við varla farið í teiti í gegnum tíðina aðeins að nokkur sálarlög hafa verið spiluð. Harpan í þann mynd að fyllast og því að hér fara fram kveðju tónleikar sálarinnar. Við ætlum að kíkja á stuttmynd brot af sálinni í gegnum tíðina. Kveðju tónleika sálarinnar, þið spennt fyrir kvöldinu? Alveg svakalega. En þetta sorgastund fyrir ykkur? Ég veit ekki, nei. Það náttúrulega búin að fylgja okkur í langa tíma. Eitthvað svona uppáhaldslag sem að þú bara bíður eftir að heyra einhver? Eitt uppáhaldslag með sálinni, það Pinku flókið. En ég bara, nei, ég get ekki valið eitthvað eitt. En ég skal alveg kynni, ég skal syngja með þegar sóttum að kemur. Segja má að þessi gríðaleg stemming hérna á tónleikum sálarinnar en ég búin að hitta hérna hana Rakeli Árnadóttir sem ætlar að sýna okkur það sem hún með en hún með einhandar árdun hans Stefán Hilmarssonar. Rakel, ert þú mikill aðdáandi sálarinnar? Já. Já, þú ert það. En þetta rosalega flott tattú, þetta nýtt? Nei, þetta fjögur ára. Þetta fjögur ára gammal, þannig að þú ert ykkur aðdáandi hérna á kveðju tónleikunum. Ertu sár yfir þessi að hætta? Jó. Já. En þetta er rosalega flottur tónleikar, er það ekki? Jú. Þetta eru opbóslega fallegir tónleikar, hér lýsingin alveg í lagi og þú ert á besta stað. Jó. Rakel, þú ert með glæslega tattú. Thank you for